Mike. Awe nos ta kuminsá e gran misterio di e di e komunidat kristian ku ta e Tridu Paskual. Tridu, tri pasobra ta tres dia. Paskual pasobra ta e Pasku di e kristiannan. Pasku ta nifiká e paso. I e paso ku Hesus a duna ta di morto pa bida, resurekshon. I nos ta kompañá Hesus den su paso i alabes nos tambe ta duna e paso huntu ku Hesus. Awe nos a duna e promé paso di e tres dianan ku nos ta kuminsá selebrá. Esaki ta algu, mi rumannan, ku nos tin ku bolbe selebrá ku hopi deboshon i amor. Pasobra e Triduo Paskual, e tres dianan aki, ta lo mas importante pa nos komo kristiannan katóliko. Si tin un selebrashon ku mi no por faya durante e aña ta e tres dianan aki, djaweps, djabièrnè atardi tresor i diasabra anochi nuebor di anochi den nos parokia diadomingu di Resurekshon. Pero awe, laga nos bai awe. Awe nos ta rekordá e último sena di Hesus. E promé lektura i e di dos lektura ta pone nos korda kon e hudionan tambe nan tabata tin su selebrashon di Pasku. I nan tambe tabata selebrá e un anochi santu. Nan tabata selebrá un sena di Pasku. Nan tabata sakrifiká un lamchi. Komo un símbolo di e salida for di Egipto, e lamchi i e sanger di e lamchi tabata e señal di e aliansa. Si bo nan ta korda, nan mester kohe e sanger di e lamchi pone den kosein di porta di e famianan ku tabata nifiká ku e sanger di e lamchi tabata protehá nan. I ta p'esei tambe nos Nos ta bisa ku Hesus ta e Lamchi di Dios. I esei ta di dos lektura ta papia nos esei, pasobra e kristiannan katóliko nan a kuminsá selebrá e santu sakrifisio di misa manera Hesus. I nos a tende San Pablo ta bisa manera ami a risibí e tradishon aki, mi ta pas'é pa bosnan, ku anochi ku nan a traishoná Hesus, el a sinta ku su apòstelnan na mesa, el a tuma e kális, el a tuma e pan i a sera un aliansa nobo ku nos. Sinembargo, e pan ku nan a kompartí, Hesus a bisa, Esaki ta Mi kurpa, pasobra ta su kurpa ta bai wòrdu sakrifiká e dia despues, pasobra e ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu i ku ta salba nos. E gran misterio di nos salbashon ta ku Hesus a sinta i a sakrifiká su bida pa nos. E anochi santo ei, ora Hesus a sinta ku su apòstelnan, a pidi nan algu. Den Beibel, nos semper tin algu ku Hesus ta bisa, Hasi esaki pa keda kòrda riba mi. E mandamentunan di Dios ku nos tin ku kòrda nan, Stima Dios riba tur kos i stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Pero algu ku den Beibel t'ei ku Hesus ta bisa, Kòrda, ripití esaki, ta e selebrashon di misa. El a bisa su apòstelnan hasi esaki pa keda kòrda riba mi. Den misa nos ta bisa, Hasi esaki na mi memoria, pa no lubidá di mi. I esaki ta un mandato di Hesus. Pa nos selebrá huntu ku Hesus santu sakrifisio di misa. I mi ruman esaki ta algu ku nos tin ku bolbe, bolbe rekobrá i bolbe partisipá den den santu sakrifisio di misa. Despues di temporada di Covid, algun hende a kostumbrá di wak su misa, aunke nan ta bon di salú, pero wak misa riba medionan di komunikashon. I esei no ta partisipashon di misa. Bo por wak un hende ku ta enfermo, un hende ku ta malu, un hende ku no por pa sirkunstanshanan ku ta sali for di su man, ok, ta bálido. Pero un hende ku por, ku tin salú, bin, bin huntu ku bo rumannan den Kristu selebrá e sena di Pasku, ta importante. Señor, imaginá bo ku e apóstolnan ta bisa pa Señor, Mi ta partisipá, pero via Zoom. No? Mi ta partisipá den den e último sena, pero via WhatsApp. Mi ta yamá bo, ta da bo un call. Señor Jesús, ta bai bin transmishon di riba Facebook pa mi wak e último sena huntu ku bo? Kiko bo ta kere ku Jesús ta bai bisa? Si ta bon of no. Hesus ke pa nos sinta, pa nos kompartí ku otro. Esaki ta algu ku nos tin ku rekobrá tambe den nos famia normal. Sinta kome na mesa. Wak ku otro, papia ku otro. Sobre tin bia nos no tin tempu. Kada hende tin ta tuma su kuminda bai den su kamber pa wak televishon mientras e ta kome. Of niun hende tei den ora di di komementu, tantu e mucha o e hende o e hoben o abo mes tin ku kome abo so. Mi ta korda ku antes, bon mi no ta muchu bieu pero ya mi tin mis kanas tambe, pero pa bo kome bo tin ku kome na ora i sinta kome ku bo famia i hende ta yama bo pa bin kome. No, ku mi oke no, bin. Bin na bo mesa, sinta na mesa, hasi orashon i kome huntu. Esaki ta algu ku nos tin ku renobá, rekobrá, bolbe selebrá tambe, sinta huntu na mesa. Laga telefon un otro kaminda, pasobra di hende ta sinta sí, pero ku telefon na man. Anto nan no ta papia ku otro, nan no ta ni mira otro. Kon importante ta mayornan pa bo papia ku bo yu? Ta un momento especial ku bo tin pa sinta puntra bo yu kon e ta, si e ta kome, pa bo tin pasenshi kome kuné, sinta kuné. Ta importante. I esaki ta algu ku Hesus tabata ke hasi huntu ku su apòstelnan, sinta na mesa huntu ku nan, selebrá último sena. I kada bes ku nos bin misa den tèmpel di Señor, selebrá Santu Sakrifisio di Misa, nos ta bolbe sinta na mesa huntu ku Hesus. E ta algu bunita, maraviyoso, misterioso, ku tin bia nos no sa bon kiko nos ta selebrá. Nos ta bin sí, nos ta sinta, i tin bia e tempu ta pasa lié, mi ta risibí Hesus sin paga tino bon na ken mi ta risibí, sin deboshon, sin amor. Tin bia mi ta bin purá, tin bia mi no tin tempu pa selebrá trankil mi santu sakrifisio di misa, mi ta bin lat. Imaginá bo bèrdat ku Hesus, aunke ta asina, ku Hesus ta sintá na mesa. Bo ta laga Hesus warda? Pasobra sigur sigur ku si Hesus ta manda un karta pa bo o ta papia personalmente ku bo bisa bo, Mi yu, mi ta warda bo pa bo bin djadumingu chormeinta. Bo ta bin mitá di nuebe? Bo ta bin nuebe or? Of bo no ta bin mes? Anto Hesus ta invitá nos semper tur dia. Kon nos ta respondé na invitashon di Hesus? Pasobra e ke. Bo sa den den Palabra di Dios ku nos ta lesa, Hesus den Palabra di Dios ta bisa, Mi Tata tin tantu ansha. deseo di selebrá e santu sakrifisio aki huntu ku boso. I Hesus semper tin e mesun amor i deseo pa sinta selebrá ku nos. Awe mi ta pidi mi rumannan pa nos tur selebrá huntu ku Hesus. Ku nan a wordo invitá i awe mi ta kontentu ku bosnan tei aki presente sintá na mesa huntu ku Hesus. Dios a invitá bo i bo tei presente. Pabien. Na final, ora mi ta bai parti komunion, mi ta bisa dichoso esnan ku ta kombidá na mesa di Señor. Dichoso esnan ku ta kombidá na mesa di Señor. Amen. Bisa esun ku ta manda di bo, dichoso bo ta. Bo ta invitá na Sena di Señor. Hopi bon. Hopi bon. Awor mi rumannan, e di dos parti di selebrashon ta momentu ku Hesus tabata ke duna su apòstelnan un siñansa. No Pensa ku un otro ta mas importante ku otro. Tur tin e mesun dignidat. Tur tin e mesun amor pa di mi pa bosnan. Anto Hesus a kita su paña, Palabra di Dios ta bisa, a hinka su rudia i a kuminsá laba pia di kada un di e apòstelnan. El a bisa, Mi ke pa bosnan ta sirbidó. I esaki tambe ta yuda nos korda kiko Hesus ke pa nos hasi den nos bida kristian, pa nos ta sirbidó. Nos a skohe e aña aki e muchanan di risibimentu. Nan ta kasi kla pa risibí pa promé bia Hesus. Nan ta disipel chikitu, pero nan ta disipel di Hesus. Nan ta kanando su kaminda, anto nan a skohe diesdos so di mas ku kuantu tin na duina sesenta, noventa mucha ku nos tin di risibimentu. Pero kada un di e muchanan aki tambe ta a wordo skohí pa Dios pa nan tambe sinta na mesa huntu ku Hesus. Laga nos kontinuá ku nos selebrashon i presensiá e akto bunita ora Hesus a laba pia di su apòstelnan. Miéntras mi ta laba pia, nan tin un kantika? Sí.